Ma bi xêr, şarê ma, miletê ma, ma bi xêr, zaf selam û zaf hurmet kena. Şima zonê wezaretê Tirkîye êdê musneyîş, 30ê aşmê Çile, aşma gi vîyert, 30ê aşm mangid, hetonê 12 ina aşmê Şibat, yanî aşma gi ma tede, ponc rojî tipya, 12 roj yo waxt û yo mulet, yo dem da, vonê zonê xo de weçînê. Ez rica kena sê hemserwerê Dezapar, dersê zazakî weçînê. Qicanê xo, tutanê xo, domananê xo bigênê bêrênê sinif de binusênê. Wezaret vano, 10 kes, 10 doman, qij, tutî eger kî jo sinif de vacî kî ma ini zon weçînênê, dewlet, wezaretê musneyîşî ey rê mehle mano. Şima zanê zaf kesayetên ma Unîversîtê Munzurî de, Çewlîg de bîyê menzûn, bê kar û bê gurey. Zonê xo weçînên, domananê xo, qijanê xo, tutanê xo bigênê, destê eyin, defterê û qelemê eyin bigîrên, bêrênê sinif de 10 heb doman û qij biyarênê pîyehet, zonê xo weçînên, zonê zazakî weçînên. Ine ra tipya ju di qisane wazena vajîme ke ma xo zonê xo niweçîna, Huma ini zoni daw ma. Ma xo ma û pîyê xo zî niweçînaw. Huma ma, ma û pîya kî ma cêra bîyê, qederê ma aw qede nusna, ma a ma, a pî xo, xo niweçîna. Humayê ma ana daw, Humayê zonê ma zî ana daw. Qey xatirê ine deyîşê Humaya ini zon înkar mekirin. Zonê zazakî zono qedîm o. Zonê kitabo ku newe sifteyîn dinya de amo nusneyîşî, zonê kitabê Avesta wo. Zonê xo rê wahar vejênê, zonê xo rê wartê vejênê, zonê xo weçînênê. Zonê şima eger şima vînî kerê, awê Munzur bermena nixulîna. Awê Dîcle bermena nixulîna, bena zuwa. Awê Murat bena zuwa, nixulîna. Koyê ma bêveng manenê. Koyê ma, deştê ma, welatê ma bi zonê ma şîrin o. Dar û birrê ma musnayê bi kilamê inî ziwan û zazakî ku yeno vate, her perda musayê inî ziwan. Mayê ma, pîyê ma, ma inî serron de ma merdî tipya zonê ma zî mereno. Zonê xo rê wahar vejênê, wartê vejênê, zonê xo weçînênê, zonê zazakî weçînênê. Bicûyî miletê zazan, bicûyî zonê zazakî, bicûyî, zaf bicûyî însanîyet. Zaf selam û zaf hurmet.